Monas batal. Mangkin nak suasana kadi puniki, ledangan semeton sareng sami sampunang diunggah dumun ring media sosial, pangonyo aman. Tumben Calonarang seminim-minim pang nyidang jam 12 bepragat. Cerenge panak asane. Konden ten I Wayan pang makecrét. Tapi suksma rahajeng Galungan lan Kuningan semeton titiang sareng sami sane wenten ring Batuan, dumadak dumadik rahayu rahajeng sareng sami. Tumben Galungan celenge merdeka. Galungan celenge merdeka nampah sing nyidang. Jani celenge nolih jlemane, yen pidan iraga ngorok celeng, jani iraga ngorokin celenge. Karuan tabele mal itu, mlibe tak iket man kilo tengah. Tek-tek di talenan sut bin tenga. Di perupak bin seprapat, di gigi seletan bin tenga. Ane gelekang tut gen. Tapi Galungan iki hebat, hebatne kengken, punyo berubah. Berubah mangkin Galungan. Penampahan maju. Nak nampah hari Selasa, mangkin hari Minggu nampah. Hari Minggu celenge libur. Memenjor di penampahane mangkin hari Sabtu memenjor. Hari Sabtu man cuti. Makelo-makelo bisa Galungan maju niki. Mentakonin, "Adi mana?" Mungkin ada masalah. Nyen sebenarnya jak pedih orang itu. Ingin ada masalah jak motor orang. Itu tukar panjang ini tuh. Kepala suku itu. Itu ciri-cirinya jadi panak jangin percis begitu. Betara masolah nengik-nengik gitu. Manusia gitu, nengkik, ya, ada apa? Gitu. Ciri-ciri jani sing nawang takut len jak raga pidan, yen iraga pidan, pah, mara tolih ken pisagane gini. Langsung muncul. Jani mau kita panak jani uling tahun lalu mau pelajaran tatap muka. Mangkin mara bulan tatap muka, panak jani baru 1,5 tahun tatap muka, asal urin melajah, deneng mata. Tatap muka. Wih, bangsat bangke panak. Apa urin dia anggut-anggut kan? Ngerti, Ci? Mangkala jaman jani nak keweng ngenyetang gumine keweng. Uyak ujan banjir milahan. Wih, dija-dija banjir mangkin, mangkala keweng orang, oh, ini banjir, itu banjir, ini untuk lapar, itu untuk lapar. Nak mayadnya jadi di Bali berubah. Yen pidan mayadnya ngalih pang ujan, jani mayadnya ngulah ujan. Itu bedanya. Yen pidan kenapa nak mayadnya ngalih ujan, sak maka ciri gumi makmur. Suka luih. Luih kinaraning luh, luh kinaraning yeh. Asal godalan ini pasti misi krepesan ujan, sak maka simbol luh. Luh artinya ujan niku. Maka nak luh niku mayeh ngau. Iya. Artin yeh ini ke luh. Nah, kalau yang bon nak luh celek engal mayeh. Di serius niki nak luh niku artine yeh. Nah, kalau iraga di Bali niki napi artine yeh niku luh artine. Menyem orang mayeh nak luh. Nak yeh tu, makala luh di tukade ketemu ngajak luh di pasihe, luh ketemu luh dadi luh-luhan, makelo-makelo dadi loloan. Pertemuan antara air sungai dengan air laut disebut loloan, artinya luh-luhan. Maka ditu lu ni masuk. Ini di Bali ni. Maka konsep iraga di Bali adalah konsep kerti kerta. Nangun sat kerti ni kengken uling di pasih maka ada segara kerti, uling di pasih ya menek maka di Bali ada konsep nyegara gunung. Uling di pasih ya menek maka. Menek ya di pasih dadi gulem ke gunung lain. Ke di gunung bluk-bluk dadi ujan. Kiri kertih, kampung ajak danune dadi danu kertih. Jagane jak arase dadi wana kertih. Oh, aba ke mercapada ke carik-carike dadi suwi kertih, makala iraga nyungsung pura ulun suwi. Ada di daerah Kauh, di tengah disebut dengan Mas Ceti, daerah Kangin disebut dengan Pusara Agung, Pasar Agung. Yeh ni. Mara aba ke gumine jatmane ngalih yeh, makala iraga nak idupe ngalih yeh sebenarnya. Apa krana keto? I Meme ngajak I Bapa, Bapa Akasa kelawan Ibu Pertiwi ane ngatepang napi? Yeh. Makala ada ujan, i mémé ngajak i bapa magaé, ujan berangkatan, ujan, ujan, ujan. Yéh masih to. Oh yéh, oh yéh, oh yéh. Oh yéh. Yéh, nak yéh alih kéto. Makala né pertemuan akasa kelawan pertiwi, makala ada sarwa tumbuh, ada entik-entikan, asal ba mayadnya harus maan kredesan yéh, harus. Harus maan yéh nika. Simbol pengelukatan, makmur, tentrem bumi, jani tukang terang. Nyaman jani to. Nerang amon roko to. To, suhu tiangé to. Bang surat Betarané gulem, go out. Jumah tiangé ada kéto kéné-kéné. Sak kén pungkungé bek, kalau kéné-kéné sandal krébék. Nah, ngalih yéh, makala iraga ketemu ngajak nyama, yéh, Wayan, tuni ma. Oh, yéh, malu. Mabakti, nunas tirta, yéh lakar. Oh, ngaé sumur, nyongcong sumur, yén sing pesu yéh, sing madan sumur, bangbang madan. Oh, nah, aluh-aluh yéh, magaé masa kéto yén sing pesu yéh, kanti mayéh, tong jité, sing pragat gaéné. Nah, aluh-aluhan idup di Bali, makala jani lan iraga teka, yén bani iraga teka ngamong agama Bali, pang seken iraga nawang ketatuaning Bali, napi malih iraga idup di zaman mangkin, jangan sampai tergerus teknologi, tetapi kita melupakan sejarah dan warisan leluhur. Mawinan wénten nak tua, nak tua takénin to buku takonina, yén buku takonin nak lén nulis. Élingang nika. Tidak salah kita belajar dengan buku, tetapi lebih baik kita belajar dengan penglingsir, karena konsep agama Hindu di Bali napi satu disebut dengan nami, ané dua disebut dengan ngwerdi, apa ané tami lan lanturang pangwerdi, pangrahayu jagaté, pamekas riki ring wewidangan Batuan, gumanti sida ajeg lan lestari. Tuh, ngalih tuh. Kalau nak jujur niki, yang asal pun niki nak ngepah Calonarang niki pertama niki. Bani Calonarang. Tongos lén bo batal, busan bo masuk acara semengan, sore batal. Mejauman nganten acarane, cepat batal, cepat batal. Mengan nelpon, "Pak, sengap niki?" "Nggih." "Lho, kontong mas nggih?" "Nggih." "Ji kuda mangkin, Pak?" "Ji moné niki." "Sing ada harga Covid?" kéto. "Oh, wénten perkina Covid nyah," kéto. "Oh, lho, payu niki, nanti tiang rapat dumun." "Nggih, nggih." Lingkerin klenere, Pak, pelebes spidol men kerene kalau mau lingkerin. Ada sing bin 2 jam, "Pak, ampura, batal." Ujang klenere itu melingker. Lewangin tuh pasar. Senyamané tompel nak kéweh ngajak ngorta. Cara bang papat, nenem di belakang. "Nggih, Pak, nambel." "Nggih, nggih, nambel. Minum dulu." Pang agak pisan pasang. "Nggih, nggih." Keponakanku. Di mana sahabatmu lagi satu? Ih, ih, bungut apa balik? Tumben, jangan tumben nih, tumben. Nah, apa, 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 apa. Pak Jokowi sudah selesai ngetes sirkuit tadi? Nggih, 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 ring seka takup titiang sareng sami, duaning niki Calonarang sampun ngawit. Suba to? Iya. Né ada pura di Batuyang templok blabar. Karena senderan air jebol. Sekenang gamelan seken. Onen nak mara ngundang to. Mati lalu-lalu. Apa adan iklan ini? Ci. Ilmu liak, ci. Aduh, luar biasa. Dija ben ngalih gumi ngidang aé Calonarang di suasana Covid hanyalah di Batuan. Inilah luar biasa. Hebat. Di Patuyang juga pernah rencananya. Baru sampai gladi saja. Randanya akhirnya hijrah dari Mekah ke Madinah. Ya, gak usah muji dong, ya. Akhirnya randan ci boleh wungu gando. Ingat? Wung, ngigel. Buung. Kenapa waktu itu buung? Karena waktu itu gitu. Tapi kan nak waktu tontonan nu PPKM darurat. Oh, PPKM darurat. Sing bangun Calonarang. Sing. Bukan cuma cangé masih gitu, kan tono udalan buung. Tadi buung nih. Mangku harus maswab. Ngelah mangku 14, molas Covid. Kayak nganté-nganté Covid. Akhirnya di rumah sakit modalin. Bang, yén jumah sih dabang, sing modal kan sing kéné, nak cambah-cambah. Coba kéné pemesender pura beji ini, alih banjir itu. Duh, sing awak-awak tuh nak pindah awak tuh. Sebenarnya nak yéh tuh nak kéné, ini kan pura. Ini yéh nih, nak sebenarnya yéh tuh nak mai lakon, tapi saat itu sengaja cang teko tambah aja banyak mai yéh. Nak ngaé seni sebenarnya, ngaé seni. Oh, berarti agak uyang-uyangan itu betara di beji mememan cokor ini. Sing nak. Au. Ide, ide. Meja bungut sih gaul tuh. Oh, berita terkini di Kecamatan Sukawati, Desa Batuyang. Iya, tapi kan hebat masuk berita, kemudian. Mulai hebat, hebat. Iya, hebat. Batuyang mulai. Batuyang. Kan ini kan kalau orang buung masuk berita. Udah nando beji kena belabar masuk berita. Kan hebat. Bukannya benda ada api unggun di pura dalem tuh masuk berita. Tapi kau kan mesti nih, oh, pura buung, api unggun, buung. Cing. Unggun. Nah, ini gedé, ini gedé. Nyaman tuh berdiri gedé ini. Jani kenapa? Bumi sugih ini sing macam-macam. Cang boman metakon kenapa kuni yéh abo kemu? Karena di Kalimantan kan ada pura puseh sandar krébék. Hah? Nah, nyén nawang, nyén kemu singgah krébék, yéh malu pesuang pang. Iya, karena itu adalah penitisan Betara Wisnu. Makanya yéh. Pura beji, oh. Oh, cik, waktu cik balik cik rekam itu. Ketika yéh ulung tuh seras, ada tepung cik sing ada cahaya. Kéné. Aduh. Sing. Cang sing masih. Apa maksud cang? Ini tepuk cik ada cahaya. Cang sing nepuk ada cahaya, cik tepuk cang julid liwat sini. Nah, walé bungut. Kéné cang. Cik pura beji jadi darah cik kena belaban tuh jembatan cik kadi anyut tuh Bang Bendo tuh kan. Oh, itu kan karena jembatannya mengikuti arus. Itu mengikuti arus. Karena cang Iya dong, dong, jembatan mengikuti arus, bukti itu jembatan cik anyut. Ya, makanya mengikuti arus karena jalan di tabaran tidak suka melawan arus, ikut arus. Cik, ikut arus ada anyut, ada bojok. Nah, bahasa lain lah. Ini apa sebenarnya? Ini apa? Ya, mau, mau, nih. Mau. Asalnya, asalnya gitu. Oh, bawa melinggih, melinggih. Sengken, sengken, semangat. Iya, kalau ini yang gede. Ini, Pak, gitu. Cicil, cicil. Sengken harus gede, Bayu harus gede. Jangan, jangan takut. Andam, andam, ini andam. Yo. Yo. Gelik, gelik. Nggak apa-apa, nggak apa-apa. Ini bilang, ilmu, bilang ini ilmu tabah ini, bodoh nih. Oh, om, om, anu ya, om ya. Jo, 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 jo dulu mah om, jo. Jo, nggak mau, nggak mau. Nggak apa-apa, nggak apa-apa. Gitu cara. Ayo, sana. Gede, gede. Nah, nah, sini, sini. Nah, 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 antar sana ya. Jangan di rumah bungut benyah itu. Ci nak jenik-jenik kecuang ci. Indah nini jadi ini. Bulan duni cang balik kan ragané terus kéné-kéné. Sing kan anak seneng, anak nini, anak seneng ya. Nggak apa-apa, iya kan? Coba. Dan jangan diajak, oh, sengap itu, diam itu, Jo, Jo. Jo, makasih ya. Kita ajak bang. Sing iya, Jo. Ngomong nih ajak. Sing, sing, anu berarti. Nah, siapa yang nakal tadi? Ini apa ini? Siapa tadi? Ini ya, om, om sengap ya. Nah. Ya, ya, om nggak boleh ya, om. Ngajak kok boleh, om. Sing, sing, si demen ini si jangan ngadu-ngadu panak kan, Ci. Sing. Ini jadi kan ini tadi keluar kan, Ci. Oh, janji dulu. Sing kita nang ini jadi naruh sayang kadang tapi nek kita bonek keras jiwana jadi ke wangi. Masa? Nini jadi liun keras-keras. Mungkin batu mau. Batu mah tuh, gua mau otak ya. Sing kan otak ini keras-keras, angkal semakin yorin, semakin yang ngerasa, angkal nini, jadi harus halus. Panah aja kadang jadi keras kan. Ih, panah aja lebih dua ke panah aja joh, panah aja dua kan. Masa? Ih, panah aja nggak pernah masuk 2 jam, ya, baru setengah jam masuk pemulih. Masa? Tahu nyawab satu pertanyaan pemulih. Panah, Ci. Panah, jangan. Kan kelas 2. Kelas 2. Nah, masuk jam 2 jam. Jam 2 jam, nah, jam 10 mulih masuk, jam 7, jam 10 mulih, setengah 9 mulih. Wih. Kalau ngaji pulau sih deh, sing bisa nyawab, Pak. Nyawab apa, Ci? Nyawab pertanyaan, Pak. Apa jawab, Ci? Kini pertanyaan guru, Pak. Siapa tadi yang melempar kepala Bapak Guru? Yang sahut, saya. Pak, panaknya. Nu ada Baygon sisa cuma. Maksudnya, semprot bungut panak. Makanya gitu. Cang gitu, gitu. Main kan? Yang jadi kan bang, pulang kamu ke gitu. Main kan? Bidan cang tak ketuang nasi berguna. Ini nak bidan dua pengaruh sango. Ini mun taluh bébék gedé. Tapi sama nang ngamul. Seneng ngamul beda sing bani ngamul ngurang jumah sing bani. Tak boleh jak kok nanang jangan kena. Apa nasi tu? Ulung-ulung kakek tu. Oh, ulung-ulung pada kau. Nang apa kepala guru bahasa Bali cang galasan. Enggak lah. Pak Suwanda ada nih. Mau gitu? Ini yuk, metakon nanang cerita jani. Mungkin sida sané bisa menjawab pertanyaan Bapak, pertanyaan Bapak, angkat tangannya nggih. Nggih, Pak. Gitu. Mau kan? Metakon Bapak. Cerik-ceriké, napi ké dados sesep cang yang lima. Apa jawabnya? Sengap napi? Kamen. Oh, di kamen, di permen, gitu, naik. Sing, mémén kan dingeh petengné gitu. Nana buka nak kamenné beli sesep. Sing! Jadi kau tak butuh kau. Kau tak butuh nih. Sing nyesep kamen, sing maksudnya di tengah kamen tuh misi permen lollipop. Sing ada sing mémé ngorang permen nak kamen kira udah muka. Nah, nah, buka. Sing maksudnya tengah kamen tuh misi permen lollipop. Sing ada cang nih. Ini tinggal lagi. Buka nak kamenné beli sesep men. Sing. Nah, ada permen lollipop. Oh, berarti cuma waktu itu permen lollipop katik di cenik. Oh, gitu, jangan di sing bang. Sing cang. Kau cuma gitu nyebut. Begitu kini guru pas wanda, wah, sengap dua ci bangsat. Langsung nemen taluh nasi. Langsung jambune. Bapak. Nah, kalau ci keto ci lagi mana kalau panak ci belum dan ini apa? Di panak cang dua. Itu panak ci dua nih. Eh, panak ci bisa main HP. Batas. Ci main HP itu mau biasa yang. Jadi itu wajib anak-anak harus bisa main HP. Kenapa? Karena jadi ngangon sistem daring. Makanya panak cangé mau kelas 3 SD bekelah aplikasi. Ngai aplikasi? Boleh. Kelas lu. Kelas lu. Nah, jarang masuk ini caranya dua. Iya. Sing mungkin panak cing ngai aplikasi. Iya, aplikasi ini jadi beliau ada pemerintah musuhan. Jadi dot ke sekolah ada nemenan Go School. Go School. Dot ci milah-milah ada nemenan Gojek. Gojek. Dot ci makan ada nemenan GoFood. GoFood. Dot ci yang ngalih jawab ada nemenan Google. Panak cangé bisa ngai aplikasi? Aplikasi apa? Goblok. Begini, apa pertanyaan nomor 1 bisa jawab deh? Ing. Ing gitu. Begitu jawab cing. Jelema, né buat jelema sing bisa ngajin panak, panak té sareng kertas putih. Yén raga dadi nak tua ngajin panak harus sabar, wajib. Panak. Nah, kalau nyén paling sabar ngajin panak. Nyén. Anggal nak luh paling sabar ngajin panak. Mungkin ya orang sing di madan tuyuh nak luh, nak luh tu monto lantang né tau basang nak luh tu, wajib. Apa krana nak luh lebih sabar? Kenapa nak luh lebih sabar? Karena basangné mulahan dini. Menang moné adi sing sabar? Emosi ya. Adi emosi? Atenga basangné melontot. Bisi kelik-kelik di bungut ini. Nah, karena nak luh tu ci harus ngajiang di mana nak luh, yén ca jumah ca kurenan ca nak sayang ca jan. Bejani dah kurenan ca dah kéweh dah ca jani dah tinggal ci ibu-ibu. Ke pura dah atenga ke mau payah alis-alis ke benar beli lipstik besing isi. Rangda juang rangda. Adi rangda? Kan adi maskerin bungutné. Yén kurenan cangé nak cang kija-kija ajak kurenan jani. Ajak sih, baik. Mobil kok. Ajak nang lali, nang orang. Oh, gani bi ada pameran. Ke Gianyar sih, benar mah alun-alun Gianyar, eh. Sisih lah gumi kéné ke Gianyar lampu, Mbok. Alun-alun. Wéh, peken ja Sukawati ngaji, meningkat, coy. Kan dia cara peken kita naik sampi ke liu. Bisa aja, no. Ini peken, wéh, bersih, lali, ci mai ada ci hotel, peken Sukawati, tau. Hebat, no. Iya, hebat daripada peken, ci kan itu, tain bébék, tain siap, tain sapi. Tapi kéngkén carané misi nunjul peken di Blahbatuh. Terus liu. Sing, nah, itu, oh. Ya, ya, oh. Itu nak kebakaran kau, nak di Gianyar nak sugih-sugih, gimana, macam-macam, jiwa. Kalau tinggal aja alun-alun aja jadi. Hebat. Iya, ke Gianyar tinggal alun-alun misi patung Rejuna Panca Pandawa dengan gini, tepuk, iya. Cino Garuda ngesing. Soekarno pedih. Sing ada berkembang gumi, iya. Sing ada nak lari di alun-alun jadi. Tadi gitu? Opak aja Arjuna. Siapa yang lari? Tak tembak kamu ya. Pungut yang kalau gitu. Hebat tuh. Iya, hebat. Banggal kali di luar pun, di jalan ada jalan bawah tanah, jadi ya kalau tutup. Bawah tanah, coy, ada jebikul ke lewat bawah tanah. Jadi jelema lewat bawah tanah, coy. Wéh, gumi jenuh, dah jalan di benyah. Oh, bener, Cing, air pura bawah air tuh. Karena jalan bawah tanah, mungkin pura bawah air. Sing, karena itu. Berarti harus menyelam, gitu. Sambil menyelam, sambil menyelam minum air, pepatah mengatakan, di batu yang ada pepatah, sambil menyelam nunas ica. Oh, sudah si jauh gini, jadi mati dah, bungut, gauk tuh dah. Iya, untuk itu kene, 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 pesu yang kuning-kuning. Kan sunyi ini, Pak. Nak kamang. Dong, itu apa, Ji? Makanya nak itu, nak ada ni kan, nak daerah Lebah, nak mulai itu. Oh, pura Segara Beji, ya? Beji nak di Beteng, gitu, tuh. Sing ulian pura, banjir, tuh. Tuh, nak ulian kamar, gitu, poci, gitu, yang asli, tuh, poci, mau banjir, yo. Oh, bisa ngelangi, dah. Oh. Eh, ini lah kerja kata keras, ya. Yang kurang kan di Tabanan, nak sing dah ngerti. Tinggi ada kurang di banjir, kurang di dunia hujan, begelem. Kurang ini pendek apa karang gajah. Kalau jangan di sini karang gajah tinggal di sore. Saling lantang. Siapa tuh bungkul batu. Mani nyén sebut tuun yéh nyén tolih di karang gajah nyén misi nyén ada maksud itu nyén. Apa maksud? Caling-caling itu yang kurang jangan nak pendek-pendek. Mula kéto, Ida tidak mau bersifat tinggi, dia merendah, Ida. Benar, ya? Betul, Ida. Tuh, Bang, ini dengan tegak-tegak dianya, coy. Lung palih, anu, pelinggih, eh. Terus cuma dia palih, po, tuh. Lung palih pelinggih masih betén banten. Tuh, dia ngerong pelinggih berdua. Sabatang apa sini? Sing, nek dini dong, tegak dengan, mau petangan, nyit, nyit, cara jumah itu, kan belum tingkat ini. Telung tingkat, karang gajah, karang apel, karang uak, matumbuk né telu. Oh, jadi empas mémén cang né sing dadi mén, kurenan cang mén dadong, coba menit cang. Oh, ratu Betari lagi tengah saja tadi yang bintang jauh soran gelanting langsung kelompok. Kan dadong aja bandong. Langsung dadong unggahang itu. Gedé, cé, gedé, cé. Nah, kéto jaman jani ngap. Nah, angkala cara jaman pidan, ngudiang nak ngaé pelinggih endep-endep, karena nak pidan bo né madan menyiasati tawang, nak pidan endep-endep, pang aluh nak jani ngané madan ngatur di pelinggih, angkala ditu nak ngaé endep, jani liuné nak batar né banten ngo, karena sing idang nuju pelinggih, eh. Oh, bo agak keliru iraga di Bali. Keliru ini. Cén batis pelinggih, cén awak pelinggih, cén cangkem pelinggih. Cén madan awak pelinggih. Yang banten di batis, menjejak bantené. Makala ada bataran, batar. Bataran? Tuh, betén pelinggih itu sama ke bataran, sama ke batis pelinggih. Nah, kalau kenapa ada batar? Mula di luar kena agama mi, cak apa mi? Batar kinarane. Batar, batar apa batar? Batar kinarane batur, batur kinarane dasar pinaka simbol gunung lebah. Batar, batar itu berdasar dari kata batu. Yén sing dasar di rumah aja kok kan batu lagi. Sing. Anu, lihat yo. Oh, cing sing ora. Oh, bau. Pengenal jadi dua. Batu. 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 Nah, kalau kita bataran. Bataran. Bataran, batu, batu ané yang disusun, nah, kalau misi ran. Bataran. Dia cing gedé sekan ya. Itu artinya tuh. Mirip. Nih, cing orang batu, bataran. Batu, batur. Batur. Batur konsep Gunung Rata. Gunung. Gunung Lebah. Gunung Lebah. Gunung Asah. Gunung Asah. Makanya sing nyidang ngaé pelinggih, apa adané pelinggih, satmaka simbol gunung, batu ini makanya ini konsep batu kau, pedagingan satmaka simbol batu kau. Oh. Bataran satmaka simbol ané madan batur. Oh. Duur pelinggih satmaka simbol agung, Awidya, Maharata, Maha Agung. Kemudian adané Gunung Rata. Gunung. Bicara takon ngisi gunung adi rata, sing gunung to. Kan gunung adané. Yén gunung kan, tuh gunung. Batuk ya, di komik aja. Mbak Nunung batuk. Gunung, nih gunung, nih Gunung Rata. Adi adané yén Gunung Rata itu kan gitu. Gunung Rata. Itu aja ada nemu Gunung Rata. Batur oleh mau tegeh, tapi dansa oleh di pendelokan, betén tepuk, oleh di tegeh tepuk. Dia mana konsep Gunung Rata? Tahu bukan sama orang. Tuh, ada Gunung Rata. Tuh, Gunung Lebah. Nih, menceritakan bagaimana Gunung Lebah. Dia ada udah Gunung Lebah. Tuh, lebah ada itu Gunung Lebah. Oh, Gunung Lebah. Makanya, oh, berarti bisa ngincar gunung, kan? Gunung Nyaman, tuh. Bener, Gunung Lebah, kan? Berarti gunung kéné aja bilang. Tuh, tuh Gunung Kirig kan ada. Tuh Gunung Lebah. Gunung Lebah. Ini lebah ya konsepnya. Men? Ini kok batur, batur tuh sama konsepnya Gunung Rata, Gunung Lebah, Gunung Panjang. Gunung Panjang kan? Coba konsepnya ya gunung tapi memanjang. Ini disebut dengan gugusan pulau-pulau. Utuh ya. Tuh. Tuh konsep pelinggih. Tuh konsep pelinggih, makanya duur pinaka Gunung Agung, ulu. Ulu kan? Bunter. Ulu duur. Iya, makanya ngaé ulu kan agak bunter. Oh, benar bang, ngaé ulu mula duur. Duur, cara ngaé Bali itu Bali. Ulu di sini. Adi ling si ulu. Yén sing ngulu li kan lukling. Makanya kita, nah, di Bali angkala cara jani ragané madan kéngkén nyembah Ida Sang Hyang Widi, ngacana nak tergantung berbagai rasa. Pang sing. Ada né dot tegeh, ada né dot endét. Dadi tegeh pang sing pelinggihé tenget. Tenget, tenget. Bes tegeh ngaé pelinggih nyujuh sing nyidang munggah banten, sing nyidang betén munggah bantené, bapayu bantené uyak siap, pelinggihé umahin tabuan. Udah dané pelinggih tenget. Tenget maru celepang bantené nyék. Kerauhan. Tabuan. Terus kéné-kéné di seger-seger mau besar. Oh, gitu. Makanya di Tabanan endét-endét. Angkala liu kemudian nak jarang nak man nyentuh né madan pelinggih. Iya. Karena raga bes ngaé bes tegeh. Aduh, sudah konsep ngelawang. Ngelawangnya kan. Konsep ngelawang kan dari pintu ke pintu. Kemudian nang lawang macelep umah-umah. Dia harus macelep karena konsep penyomio Ida Betara dedun, alé umah natah. Makanya di perumahan itu telu dasar konsepnya sanggah, natah, lebuh. Sanggah pelinggih Betara, natah pelinggih jelema, lebuh pelinggih kala macelep bigung raji. Cén né madan lebuh? Cén madan lebuh? Apa bedané lebuh anggul-anggulan jak pemedal? Apa bedané? Né cén apa, Jang? Lebuh. Lebuh, cén lebuh? Lebuh tongos macelep. Pemesuan tongos pesu, kan cén ada pemesuan. Dia lo gitu jadi, yo. Lebuh, lebu. Lebu. Sampean wis melebu, Mas. Wah, wis melebu goyang dikit metu ya. Makanya di tongos melebu, makanya tongos lebu. Cén ané madan lebuh? Lebuh. Ané song cenik to? Ada aja tembok, tembok macelep bedik cara cangkem kodok to madan lebuh. Udah lebuh to. Oh, makanya mabanten di lebuh sing dadi ke sisi mabanten malah ke tengah mabanten karena konsep lebuh ngajeng. Nah, to, Bu, adi nak ada nak mabanten lah kamu. Né ngado segah aja. Pang tawang. Segah wong-wong. Pang tawangnya rajin. Ulah kamu. Misi selfie kan. Adi ke tengah, nah, harus ke tengah. Harus yén banten, yén harus ke tengah, yén mabanten penyapa, mara ke sisi. Oh, penyapa ke sisi. Oh, yén ada Betara lunga, ngambuh pitakep, baru ke sisi ayaban. Yén mabanten ke lebuh, harus ke tengah, ngayab. Apa ané ajeng pang masari. Jadi ke sisi, banten, oh, udah ditai. Oh, gitu? Mirip. Cici. Oh, berarti ke lebuh. Iya, angkul-angkul. Angkul-angkul, jadi adalah tongos keluar masuk. Manusa lah. Celep dadi, pesu dadi, makanya nak Bali pidan konsepnya, dari jumah di Gianyar, cén ané malih tongos linggih Ida Betara, kénang apa medalan. Oh, medal di tembok biasa sih. Khusus medal, nah, né tongos celep, tongos lebuh. Lebuh. Makanya Ida Betara dadi ngranjing, soalnya medalnya mending dua tembok, karena ini bukan keluar masuk, makanya satu jalur, satu jalur. Konsepnya adalah pemutaran Mandara Giri. Tahu pemutaran Mandara Giri? Udah canggo, Rino. Nyaman ki, Rin. Nyén. Isokir. Jangan ada iya. Iya, iya. Ini senawang, isokir juga lah. Nggih. Ya, mau main apa sih? Hah? Ya, mau main? Iya, iya, takonin mau main apa konten? Mau lengah. Nggih. Nggih, nggih, nggih. Nggih. Si Ale ke sana. Nggih. Jai. Jai. Au. Au. Seger maro mencelep. Ceng. Ale, ya. Sengap. Badah boring seger, ya, maro ya mencelep. Au. Ale, ceng. Seger. Au, kamu tidak itu. Boring aja ale kamu. Ale, ale kamu. Dadong iki lho. Iya, alek. Mau mandi. Nah, nah, kamu jalan dong. Jalan dong, oh, naik. Oh, udah, mah aja mau nih. Malah besok kok nggak ngendak basah. Nah, jalan dong, oh, naik. Siapa nengil? Beb, beb. Mau sing ngerti ya ngomong dong. Ondén teko ya. Ondén teko gini maksudnya. Iya. Maro aja mencelep. Oh, berarti gua melebuh ya. Dia melebuh di sokir mau mencelep. Oh, sokir wis melebuh dong. Jin nyaman. Wah, buatan jin iku sodomi. Sodomi kemo ya, Leh. Iya. Ijin kan, no? Tahu kan? Iya, iya, iya. Dia seneng ijin tidung, semal tidung. Mau alih. Sabar, nak, cing, dengki-dengki, gitu. Mana aja sih saya ngerti. Mau, mau alih. Iya. Mau. Hah? Ke tengah, ke tengah. Wah, mobil tajang rumah, kan ini bawa ada mobil, bawa ini bakau lah, Bu. Tajang rumah aja ada gitu. Inggih. Kosong tadinya. Mau aja bilang. Iya. Mau. Hah? Coba, oke. Sing ada ya? Ada sing. Ih, ada sing maro. Wah, sing ada. Sing matan ci buta. Matan ci buta. Matan ci buta. Ci buta apa sih? Apa? Berarti ci sing buta. Cang mula sing buta, nek orang cang buta, nek tinggal ci mesti. Iya, iya. Cang orang ci ni buta. Iya, iya, buta. Ci buta. Iya, buta. Hah? Ci buta, ci apa sih? Apa? Berarti ci sing buta. Cang mula sing buta, bocok. Nah, nyet, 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 orang ci buta. Ci. Ci buta apa sih? Tepuk kan, Ci? Berarti ci sing buta. Cang mula sing buta. Nah. Wah, oh, ini Ci orang yang buta. Nah, nah, Bang, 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 Ci, Bang. Nah, orang sing ada, sing ada, sing ada, sing ada. Sing ada, nah, cang, ya. Ada. Nah, Ci, ini apa ini? Nah, belum. Weh, sing ada, sing ada. Balik cang mau sing ada. Nah, siapa nomor ini? Nah, nah, nah. Oh, iya, ini. Nah. Sing ngerti orang, orang sing ada. Ibu mau ngomong nih. Apa orang jadi siap, Boy? Nah, siap, siap. Siap, ya, Ceng? Nah. Cang jadi ngomong. Nah, orang, orang sing ada, gitu. Jadi alih, kan? Nah, nah, nah. Ada, Bio. Nah, ini mau ngomong, nih. Lah, dengar lah, Boy. Nah. Nah, orang sing ada. Mungkin kena dia ngomong, nah. Siap? Nah, nah, nah. Horas, ya. Horas, ya. Ada cuma bawa pesan ini. Aku kan memang sing ada. Di sini. Cang leci di tengah sing ada. Sing ada. Ada sing. Cang ini. Sing. tuni cang kan di sisi. Benar. Ci sing ada dini. Sing ada di, cang di tengah. Cang buka tengah, ada. Sing ada. Sing ada. Cang di sisi. Sing maksudnya kéné, cang kan di sisi tuni. Ngajak tompel. Sokir jo. Oh. Sing ada dini. Sing ada, kan? Sing ada. Cang di tengah. Wali ke tengah. Wali ke tengah. Anu. Cang di sisi. Maju, Sran, maju. Nyén. Jangan teko. Nyén. Cang. Cang bisa gitu. Ayo, balik. Ya, seru gitu, ini. Ayo, balik, seru ini mesti. Ayo, balik. Ulih ini. Ah. Yé. Baik. Ini mana? Kan, kan, kan. Yo, yo. Sing kéto, polos. Ada nak teko, ada nak teko. Cang orang gitu. Sisi siapa aja? Cang orang gitu. Ini bukan anak teko nyén. Becing orang nyén. Nyén, nyén. Sing. Iya, iya, boleh, Cang. Nah, nah, jadi, iya. Nyén, nyén, nyén. Oh, nyén. Cang orang, anak teko nyén. Cang. Oh, coba mana, kan? Cang, cang. Ah, anak teko nyén. Ah, iya, aku malu. Nah, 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 nah. Kan siap, siap. Sun, kan? Langsung. Main, main, boy. Siap, siap. Oh, mau seperti jam mau betul. Apa, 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 apa? Saya main contoh. Ini modelnya kan. Oh, ini kan, Kang, wah. Aduh, ngetek kok. Nyén. Oh, gitu. Ini, ini. Aduh, ngetek kok. Nyén, cang. Ayo, ayo, Bang. Ayo, Bang, ayo, Bang. Ayo, ayo, Bang. Mana, cang, cang, saut, kan? Nah, cang, saut. Cang, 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 saut, panggil, Bang. Cang urus. Gini, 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 gini. Ah, jadi itu kan, itu kan. Nah, nah, nah. Itu kan di gerbang, Bang. Ini, nah. Itu kan, Bang. Ah, maksudnya? Coba, angké, angké, lu, angké, angké. Angké, angké. Siap! Hah? Apa céléng, ya? Apa alus, dia alus, ah. Oh, alus, ah. Ah. Alus. Siap! Terus, bungut cang lu. Nah, itu alus, angké ini alus, ah. Oh, oh. Bojok di sepupu dah. Siap! Terus alus? Duk, duk, duk. Oh, oh, ini kayak buat, duk. Gitu dong. Coba, coba. Ah. Siap. Bungut sih, bungut sih. Bungut deh, bungut. Mana, mana? Saya, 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 saya. Siap, kok. Ada, ada, ada. Ada. Siap. Ada. Angké, angké, ada. Ah, kau, kau betul, lu, lu, lu. Ah, jadi pesu, jadi pesu, jadi. Pesu, naik, pesu. Sip, pesu, naik. Orang pesu, orang pesu. Sip, orang pesu, naik. Pesu, orang pesu. Sip, pesu. Orang pesu. Pesuang, pesuang, pesuang. Orang pesu, orang pesu. Sip, pesu. Orang pesu. Pesuang. Orang kena pesu, naik. Tadi sip. Ini pesu, naik, begini. Ini yang. Oh. Melihat ini. Sip, pesuang. Kocok, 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 langsung, langsung, kocok. Kocok langsung. Ada yang cuma langsung. Cik, sung, sung. Sung, sung. Siapa, siapa? Bang, lagi. Ada yang temu. Ada yang temu. Ada teko. Bapak yang teko. Wih, ada teko, nih. Masih mau takon. Ilmu kena beneng ajak ngomong tuh. Orin sing adi orin. Oh, iya. Dingeh nang nyedi paling pengorin, eh. Engkén. Engkén ci orin, Cang. Orin seger, carane orin. Ci orin, Cang, ci. Nyén ci. Nyén ci, ci, ini Cang. Berarti nyén ci, Cang. Ini Cang, engkén maksudnya. Berarti Cang, Cang orin ci, Cang, Cang orin ci. Kenapa? Cang orin ci. Tapi Cang orin ci, itu maksudnya Cang orin ci. Kenapa, Wak? Ci orin aja, Cang. Nyén, nyén ci. Ci nyén. Bener, ci, ini Cang. Iya. Iya, berarti Cang orin ci. Cang orin ci, oh. Yo. Ini, oh. Ini. Cang orin ci. Bener, Cang orin ci. Ci. Main Cang, main Cang. Ini balik, ini. Itu kudu Cang, urusan ini ci. Balik-balik, ini. Iya, kan nengil lo. Iya, iya. Iya. Ngomong sing ngerti aja ngomong, ya. Iya, iya. Mancing ngerti. Asli liu ci, ya. Nah, ini ci, urusan. Bener, ci orin Cang. Ci. Ci orin Cang. Nah. Oh, oh. Ini Cang orin ci, ci, ci. Ci orin Cang. Dingeh munyin Cang. Nah, nah, nah. Cang orin ci. Nah. Iya, nengil. Nah, iya kan ini. Iya, nengil, bener dah. Berarti Cang orin ci. Sing, yang Cang kemo. Berarti itu kudu Cang, Cang. Ai, bila bunyi. Ini ci, ini, ini. Nah, balik, balik, ah. Jadi, Cang orin ci. Orin ci ini. Ah, men Cang orin ngomong kan ci. Iya kan sing milu ya. Iya, nyén. Iya. Iya kan sing milu. Bahasa Indonesia orang. Aku, aku ngorin kamu. Ini ngorin kamu. Aku mengetahui kamu. Apa mengetahui kamu? Aku memberitai kamu. Memberi tahu kamu. Aku memberitahu kamu, dia diam. Jadi dia ndak ikut dia. Dia nyén. Dia. Ndak ida diajak dia. Nanti ajak dia nanti. Sing manongkos dianya. Maksudnya gini, ah, nama ngono. Mana, mana, mana? Oh, Pel. Eh? Kir. Nah. Oh, berarti Pel. Ci tugasnya di balé-balé. Tadi balé-balé. Pel. Lah iya apa? Iya tugasnya di perhubungan. Tadi gitu? Mikir. Men ci apa? Cang tugasnya ngamah sambal tabio. Apa dong? Nah. Tompel, sokir, sengap. Tompel ngorin sokir, sengap, nengil. Iya, berarti. Ci orin cang bener nah ningeh. Oh. Ci nak pesu nak bagian gambar. Hah? Ci bagian gambar. Kan yang mana? Ini gambar lah. Ini yang mana nih? Ini ngelah pemuda, eh. Pemuda, pemuda gambar cang, ini pemuda, eh, lah, eh. Ada maksudnya pinjam ci ngigal ci bagian gambar lah. Apa cang gambar cang? Ini gambar pemuda. Ini gambar ini yang bagian ini, ci. Ini pindah deh. Iya, Bang. Ini gambar cang deh. Ini pemuda lah. Ini maksud ci ngomong, eh? Pemuda, pinjam ci kan ngigal. Ah. Ci nak bagian gambar lah. Bukan pemuda, bukan itu gambar lah. Bagian gambar kan? Sing, ini gambar, ini gambar pemuda, gambar cang deh. Maksudnya gimana? Cang, cang, ini gambar. Cang nengil. Sing, jadi ngomong, Ki. Oh, jadi ngomong, nah, kayak masalah, kayak masalah. Kebungut, ya. Ini masalahnya apa nih? Kayak udah, udah, ya. Iya, iya, tinggal, si bagian gambarnya pemuda. Oh, kan bukan gambaran mau keluar nih, masa mau kayak. Ada kayak ini gambar, gambar pemuda, ini cang, gambar cang, eh. Maksudnya ci ngigal, punya apa bosnya ci gambar, Ki? Gambar apa? Gambar nih, nya. Kebungut ada sini. Bungut ada nih. Nyet, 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 nyet. Bener gambar. Gen tabuh itu nak, eh. Hah? Gen tabuh. Ada yang cuma segah nih. Kau tabuh kan ada. Kita cuma yang gen tabuh, nah, kita ada tabuh yang pokok nyampau, nah. Pok ci pura mah, mami tahu. Ini bungut ci pura cang lagi. Nah, nah, ini lah banci, bos sekat, ini banci, ya. Nah, nah, jadi cang, berarti cang bagian gede. Bau. Kok tiga kali? Enggak, kemana lu? Hah? Tinggal ci dekorasi, tinggal ci. Yé, macam-macam ci. Salah. Hah? Sonen. Yo, Bang Gamal lu. Araku dasi, araku dasi, pangara, tak pakai dasi. Ya, gaul aja bungut kita ini. Mana sih? Be, be. Eh, Bang Gamal, Bang Gamal. Kreasi apa? Kreasi. Apa kreasi? Kreasi. Oh, kreasi. Kreasi. Kremasi, tabuh kremasi. Kremasi pun bojog. Yo, besok datang ngigel di balik, mati yo. Ngomong ki rajin mati. Jangan rajin. Tumben ngigel sih. Enggak. Sehat-sehat ini. Ingat apa nih? Ané ruwet-ruwet di balik. Ini, udah ada, udah ada, kita keluar. Ngoyong malu, adi mancing sih. Oh, kencang, kencang. Ah, nah, yang jadi prostat, nak yang di mana? Penyakit prostat disebabkan oleh? Karena anyang-anyangan. Ya, kita pernah dia nganyungkan di dalamnya. Betul. Penyebab prostat yang utama adalah sering menahan kencing, sehingga menimbulkan pengkristalan kepada saluran kencing, sehingga menimbulkan prostat. Yang mandi penyalu kalian. Pagenep lagi, kelinggih lagi. Ini obat-obatan. Obat-obatan. Lah, nak obat iya, obat ibadah sih, gitu. Nyén, nyén. Hah? Nyén. Yo, yo. Oh. Sing milu ya. Bang. Masih ngerti ya, Bon? Ada kan di anu-anu gitu. Ya, kadén ijo kadén bahan nyambung. Ada. Lajin manji ngomong, ada. Ijo gumi apa udah lajin manji? Gini. Gumi Batuan, Banjar Batuan Resto. Banjar Batuan Resto, awak ci manji. Désa Sukaluwih. Adi Désa Sukaluwih. Ki sing Pura Dalem Sukaluwih. Sukaluwih. Désa Batuan. Wah, Kecamatan Dendis. Kecamatan Sukawati. Wati. Wati. Kabupaten Gianyar. Gianyar. Ini hebat-hebat Gianyar. Lu hebat. Dijo lagi gumi Batuan gudang seniman ada dini. Yé. Dini melahirkan berbagai macam seniman, gambuh, gudang seko gambuh tu dini. Topéng sekarang. Busan topéng cang kemana mati, sebetulnya langsung gambuh. Tu gambuh danian. Aku gambuh. Gambuh tu kesenian ané madan paling tertua, tu ané mengilhami tari-tari yang lainnya. Jangan. Makanya tu ada gambuh, makanya sebagai orang Batuan, mari kita berbangga sebagai orang Batuan karena dinilah ada madan berbagai macam gambuh. Makanya ini gambuh, makanya di Batuan tidak ngalih sikut igel, igel ngalih sikut igel. Ke Batuan, makanya dini liu ada bakar-bakar. Ada Bapak Jimat, ada ané almarhum Bapak Kakul, ada ané Bapak Bukal. Bapak Bukal. Cara jadi liu tu melahirkan tu. Dini liu seniman-seniman dah. Awalnya kan ngomong, dadong cenik. Dadong cenik. Berarti sing ngedeng-ngedenang ya. Bapak cenik, Bapak. Maksudnya ngomong deh. Wah, ini kan ya, dadong cenik. Dadong cenik. Betul. Bina dadong kok. Nah, orang itu orang cenik. Ada sih orang cenik. Dadong cenik. Dadong cenik. Betul. Bener dadong cenik, napa dua ke almarhum? Bener kan dadong cenik itu sakti. Tadi sakti? Iya kan, koné ngidang manakan jimat. Bukan nih. Anaknya dan Bapak Jimat. Ini hebat. Ini hebat, Bapak hebat. Lagian masih usaha-usaha apa lagi? Iya, apa lagi? Oh, matung ada. Oh, matung ada. Iya, tukang kapal ada. Ada Pertamina ada. Kadang semua bohong. Oh, iya, iya. Apa, apa? Pertamina. Dini lukis, lukis, ini style lukis. Ada lukis ada. Batuan, ada betul sohor gitu. Ada bola terbang. Iya. Bal awan. Apa? Bal awan. Bal awan apa sih? Bal awan itu maksudnya ngomong. Itu bal di awan itu. Bal di awan. Padahal ini hebat. Hebat, hebat. Oh. Lukisan. Iya. Hebat. Hebat. Good. Good. Everything is good because this is good. Everything. Ini maksudnya bahasa Inggris, betul. Oh, kok dini angkal dini. Harus hebat, betul. Lajin bagi ngomong ke awang-awang. Harus belajar kesenian, dini yang ngadeng belajar kesenian, lagu ada gini kesenian, lajin. Lajin. Dini yang gambuh, dah cing ada yang gambuh, dini gambuh. Angkal ngomong, oh, gampang, kok gampang. Teko apa condongnya? Sampingan, sampingan. Ada terang. Ini sampingan orang ada. Nah, kita condong ngomong kayak kakak-kakak. Apa dah? Mencing ujang dah. Ngigel. Mencing ujang. Apa kabar? Cang kopi. Ini ngenang kopi, ting, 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 ting. Ini sing ada ngan kopi, nak ngigel. Makanya kita gambuhan ke kakan-kakan, ada demang, demung, demang, demungung. Kakang mang, kakang mang. Adingung, adingung. Godongan, godongan. Sing. Adingung, adingung, kakang mang. nying, nyong, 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 nying, nyong, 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 nying, nyong, nyong, nying. Jadi, lén teko kan genggong ini ada. Genggong. Sing itu demen ngong, demen ngong tu nak. Cang mana balik mesti kéné-kéné tu, kata. Cang mana balik di apa dan di Instagram, di Tompel. Tu katak berik. Oh, ugan sinu berik. Terus sing katak ada itu. Apa? Plek kena ada, ada. Sing, becing-becing. Becing. Makanya kita ini genggong ada. Genggong ada. Genggong kan di mana kadang-kadang. Mau jalan. Hidupan kompor. Nah, ya hangat nih kopi. Cicing. Ya, kok gitu sih, Dori, dia, yo, apa, Bu? Senian, suara. Genggong. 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 Yén topéng, lét. Dia pasti topéng apa, topéng apa, topéng keras. Cé, topéng bués. Ini bués sih. Oh, bungut bués. Topéng nganggo topéng. Pokoknya, no. Ising. Makanya kita topéng. Kamu kena. Janger, janger. Janger. Janger maksudnya? Lancing lanyar pamulune nyandak kadai. Lancing lanyar pamulune. Apa kau? Apa nih, Bro? Ini ngapa kopi? Gitu kan, ayo. Ben ke kopi, ben ke kompor, apa? Ngonyol latihan, nyén ngabang jajan. Eh, urut, urut. Kejang, kejang, kejang. Kejang, kejang. Kecap manis. Hah? Kecap manis. Kecap. Apa tuh? Oh, orang ngomong deh. Oh, jadi deh. Ada. Ini limo. Hah? Ini limo nih. Ini. Ini cicing limo, yo. Ini. Di bangkiang dia nak jangan, eh. Cicing lah bangkiang dia. Sing ini jangan mati. Iya, kecap itu jangan limo, itu. Oh, iya, boleh. Ini, ini maksud dari kemuan. Di bangkiang. Di bangkiang yang ini. Hah? Nek, ini kali mau di bangkiang. Di bangkiang. Sorry, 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 sorry. Meh, batis ki paling selem. Sing selem manane agak. Ini cara paling siapa sih? Sing agak mau batis nih. Enggak, enggak. Tetap di batis sih, ya. Sing mula moni masih saya jepit pintu, pintu tengah. Ini jadi jenjang moni masih. Tapi jadi jenjang gede-gede, memuaskan nih. Ceng celepang. Gede. Nih, gini, gini, gini. Nih, gitu. Wow. Nih. Tinggal apa sih? Hah? Tinggal apa sih? Bo, nih, nih, nah. Pung, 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 biuk, tah. Biuk, tah. Biuk, tah. Nih. Hah? Nih. Nih. Oh. Maksudnya, bah, nih. Apa? Nih. Bah. Pung, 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 biuk, tah. Pung, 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 sa, de. Pung, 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 biuk, tau, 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 biuk, tau, tau, tau. Sa, de, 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 sa, de, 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 sa, de, de, du, de, du, du, de, du, de, du, de, du. Tapi kok gampang, kunci de. Sing! Cang kedua dah. Hah? De, de, du, de, du, du, de, du, de, de, du, de, du, du, de, du, de. Ada nengil sini. Oh. Dude, dude, dude. Sing. De, de, du, de, du, du, de, du, de. De, de, du, de, du. Sing. De, de, du, de, du, du, de, du, de. Dude, dude. Sing. De, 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 jangan main kan lagi. Gini, gini, gini. Du, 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 du. Nah, ini dia, de, de, ya. De, de, du, de, du. De, de, beda, de, de, beda, ya. De, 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 beda, du, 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 beda. Iya, de, de, beda, nih. De, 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 dua kali. Ah. Ayo, de, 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 de. Aja dua dikali, ayo dia. Belabar, de, de, belabar. De, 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 du, de, du. De, de, du, de, du. De, de, du, de, du. Nah, itu apa? De, de, du, de, du, du, de, du, de. De, de, du, de, du, du, de, du, de. Nah, itu apa? Banding ya. De, de, du, de, du, du, de, du, de. De, du, de, du, du, de, de. De, du, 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 de. Sampun neked dija. Adi luung ni kelelek. Mau bubuk kamarnya di sana. Oleh ci meneh juga itu rangda. Wong bubuk. Nih. De, de, du, de, du, du, de, du, de, de, du, de, du, du, de, du, de. Oh. De, de, du, de, du, du, de, du, de. De, de, du, de, du, du, de, du, de. De, de, du, de, du, du, de, du, de, de, du, de, du, du, de, du, de. Kéné, kéné geran. De, de, du, de, du, du, de, du, de, de, du, de, du, du, de, du, biong, biong, biong. Ke muka. Biong, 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 sak. De. Sing ke muka. Biong, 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 sak. De, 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 de. Sak, biong, sak, ego. Baik. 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 Kamu masih mau gila? Five, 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 six, seven. Six. Five, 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 five. Five, five, five. Five. Five, five. Five. Bungut kan dua orang. Five. Five. Six. Munyi. Six itu aku. Anjing. Anjing. Anjing orang. Oh, five. Five, six. Munyi, munyi, sing, tu bungut jangan. Munyi jangan munyi, five. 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 Nih, nih. Five. Five. Coba, five. Five. Five, five. Nah, tu bungut kan, bungut kan. Munyi jangan, munyi jangan. Ini gerakannya. Five. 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 Ah, tapi kayak itu anjing. Enggak timbang, enggak timbang. Nangis halus, enggak? Ini halus nih, halus, halus. Coba halus, halus. Five. Ada. Cuma kan kena tumpuannya bencong langsung. Aduh, mau bencong ya. Five. Aduh, tahu tuh. Five. Gigi segede. Wah, wah. Five. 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 Five, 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 ada cing masalah. Halus, nih. Five, five, de, tu, tu, de, tu, de, tu, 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 sabiang, Dewaji. Sabiang. Sabiang. Sabiang, sabiang. Kan Dewaji kurang. Dewaji boleh. Udah, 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 udah. Sabiang, sabiang, ciling tong ling, ciling tong satu. Dua. Ah, dua dong ini. Jang, dua dong. Iya, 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 dua dong. Jang, dua dong, dua dong, Jang. Satu, dua, satu, dua, tiga, empat, lima. He, he. He, he. Aduh, mau cakap balik sini. He, he, mau. Alah. Hoi, hoi. He, he, ditu yo, boy. Bungut lagi lah kamu. He, he. Cik. Oh, yo, apa ni mesti kecos, Cik? Hoi, hoi. Ini mesti kalau bangkok buru ini, weh. Oh, yo, ini tetap. He, he. Hoi, hoi. He, he. Hoi, hoi. Ada, Bang. Sip, ada apa naik? Barang mau. He, he. Ada. Boleh gitu. He, he. Lah, kamu. He, he. Oh. He, he. He, he. Nah, ada, Bang. Cing. Udah, Bang, ini ya. Oh, bye, bye. Yuk, amin. Lagi cengir, cing, anjing. Sidot sampai semeng aja lo nerang. Panjang laras besuut balik polisi. Nih. Itu, mulai, mulai dah. Yo, ah. Sing ada tawa-tawa. Sing. Yo, ah. Gila, boy. undangan, Pak. Nih, tuh. Din, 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 dun, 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 din. Wah, masih ngerti apa? Sing. Dia bawa semua. Kalau ini bisa kayak kopi ini sih. Dé, dun, dun, dé, dun, dé, dun, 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 dé, dun, dun, dé, dun. Udah nyengir. Ini kapak jujé, kapak jujé. Sing nyek iki. Soalnya Bapak turun kapak. Eh, ulang. Dé, dun, dun, dé, dun, dé, dun. Dé, dun, dun, dé, dun, dé, dun, dun, dun. Sabiang, sa. Sabiang, sa.